merched yn cwrdd ac yna cwrdd aelodau fan hyn am 3 o'r gloch. Dyna'r gyfan. Rhaid chi ni droi at ddew mewn gweddi. Diolch i ti o Arglwydd am bore newydd, am bore dy Sul. Diolch i ti am gymaint o bethau da i ti wedi rhoi i ni eto yn ystod yr wythnos. Diolch i ti am chi deffro bore yma gyda to dros ein pennau ni. Gwybod bod gyda ni wres, bod gyda ni fwyd a chwmni a bod gyda ni iechyd i ddod fan hyn. Diolch i ti am heddwch yn ein gwlad ni. Diolch i ti am y ryddid sydd gyda ni, gwrdd gyda'i gilydd fel Cristnogion, heb unrhyw ofn. Diolch i ti am y fraint yma. I gael dod i bore yma gweld yn gilydd, ond yn fwy na dim, i ddod i dy addoli di. I'n diolch dy fod ti yn gwahodd ni i ddod ato ti. Bod ni yn bobl ddrwg, bod ni llawn beiau, yn methu o hyd at o hyd. Ac yn siomi hyd yn oed yn hunain. Ni'n diolch i ti am yr efengil. Diolch bod yr Arglwydd Iesu Grist yn dweud, diolch ata fi. Ni'n dod bore yma lle gyda bob math o fidiau. A ni'n gweddio Arglwydd y bydde ti yn ein cysuro ni. Yn gweddio bydde ti heddi yn ein dysgu ni i weld beth sy'n wir yn bwysig, i weld beth yw ein blaenoriaethau ni. Diolch dy fod ti yn ein dysgu ni. Diolch am ddysgeidiaeth yr Arglwydd Iesu Grist. Ni'n bod yn darllen awr y bore yma, ac yn gweddio beth ti'n dangos bethau newydd, feddwl yn da i'r di. A bydde ti yn ein sancteiddio ni, yn ein gosod ni ar wahân, gwneud ni'n wahanol. Gwneud ni'n bobl sydd yn rhyfeddu fwy at y gariad, y dy mynedd di, dy ras di tuag ato ni. Diolch. Bore yma bod ni yn gallu dod ato ti oherwydd yr hyn mae'r Arglwydd Iesu Grist wedi gyflawni. Diolch am y groes, a diolch am y bedd gwag. Diolch bod ti wedi gwneud popeth yn ein lle ni. O Arglwydd, ni'n gweddio ar ei ti nawr weithio trwy ysbryd heddi. Fel bod ni'n gwrando a bod ni yn ymateb ac yn ei fyddhau. A bod ni wir yn bobl sydd â llywynydd yn y colonnau ac wrth ein bodd yn dy addoli di. Derbyn ni nawr, madden ni'n beiau yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Dewi. Dewi'n gweddio fyna am beichiau i ni'n gallu cario. Ac wrth gwrs, ni'n byw mewn byd syrthiedig. Ni'n gallu cael dyddiau da, ni'n gallu cael wythnosau da. Fi'n gobeithio ac yn gweddio bod chi wedi cael wythnos dda o'r wythnos diwetha yma. Ond yn aml iawn, nid dyna sydd yn wir ydy. Achos bod ni'n byw yn y byd syrthiedig yma, byd lle mae pechod yn effeithio ar bob agwedd o'n bywydau ni. Sa'n gwybod beth i chi wedi bod yn ei gario a wedi bod yn ei wynebu yr wythnos yma. Mae'n dda yn dydi wrth i ni ddod at ein gilydd i godi'n golwg ni, codi'n meddyliau ni at yr Arglwydd. Ni'n mynd i ddechrau trwy ganid yn gilydd o'r atodiad rhif 57. Ac mae'r gan yma yn ein atgoffa ni fod na rhywbeth gwell. Mae yna rhywbeth gwell yn bodoli nawr. Y mae gorseddfau fri, uwch ffronau disgyrdi. Hynny, mae yna gorsedd yr Arglwydd ei hun. Mae e yn teyrnasu, mae e yn reoli. Ac yn Rhist, i ni yn barod gyda fe, ni'n ddiogel gyda fe, sdim byd yn gallu newid hyn. Ac eto ni'n dyheu am y dydd yna pan gawn ni fod gyda fe. Y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir. O flaen yr
Dduw a ddewyd Duw. Calonau ffydd, dderbyniad ras, cael weld ei wydd. A'r ail benydd, plant annwyl yn ddwydd. Cartrefol yn y nedd. A'r eilwyd tad mewn newydd gan moli ama. Fe sycha ddagrain plwy. Dim ofn, nac angau mwy. Yr oen sydd frenin gydag ef, tefnaswm oll. Ond nawn ni sefyll i gan ei mawl gyda'n gilydd. Droi gyda'n gilydd i'r Efengil yn ôl Mathew. Ac os ych chi'n ymuno gyda ni bore yma, be ni wedi bod yn neud ar bore Dydd Sul yw gweithio'n ffordd trwy y bregaeth ar y mynydd. Enghraifft gorau, llawna sydd gyda ni o yr arglwydd Iesu Grist yn pregethu, yn dysgu y bobl. A ni wedi cyrraedd Mathew 5 ac adnod 31 a 32. Felly dim ond dwy adnod rili ni'n mynd i ganolbwyntio arnyn nhw y bore yma, lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu ar ysgariad. A beth sy'n digwydd yn yr adran yma yw mae Iesu yn cywiro camddealltwriaethau neu camddehongliadau y bobl ynglyn â'r gyfraith. Iawn, oedd Duw wedi roi'r gyfraith i'r bobl yn yr Hen Testament, ond dros amser oedd y bobl wedi camddeall, wedi camddehongli rannau o'r gyfraith. A felly fan hyn mae Iesu yn cywiro nhw, yn pwyntio nhw nôl i'r gwir te, i ystyr llawn y gyfraith. A fan hyn mae'n dysgu ar ysgariad. Nawr, dim ond dwy adnod yw hi, a felly ni'n mynd i ddarllen hefyd o Mathew 19, lle nes ymlaen yn yr un llyfr, mae
Iesu yn siarad chydig bach yn fwy am y pwnc. A wnawn ni ddim edrych yn fanwl ar hynny dyn gilydd, ond mae'n dda bod hwnna yn y meddwl hefyd. Felly, i ddechrau, Mathew 5, adnodau 31 a 32. A Iesu sy'n siarad, mae'n dweud, dywedwyd hefyd, pwy bynnag sy'n ysgaru ei wraig, rhodded iddi lythyr ysgar. Ond rwy fi'n dweud wrth fod pob un sy'n ysgaru ei wraig ar wahân i achos o anffyddlondeb yn peri iddi hi o dynebu. Mae'r sawl sy'n priodi graig a ysgarwyd yn godynebu. Ni droi at Mathew 19 hefyd. Mathew 19, dechrau'n adnod 3. Daeth Phariseiaid at Iesu i roi prawf arno, gan ofyn a yw'n gyfreithlon i wr ysgaru ei wraig am unrhyw reswm a fyn. Atebodd yntai gan ofyn, ond nid ydych wedi darllen? Mae yn wryw a benyw gwnaeth y creawdwr hwy o'r dechreuad. A dywedodd, dyna pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un cnawd. A gan hynny, nid dau ohonynt mwyach, ond un cnawd. Felly, yr hyn a gysylltodd Duw, ni ddylai neb ei wahanu. Meddent hwy wrtho, pam felly gorchmynodd Moses roi llythyr ysgar iddi, a'i hanfon ymaith. Atebodd ef hwy, oherwydd eich ystyfnigrwydd. Roddodd Moses ganiatad i chwi i ysgaru'ch gwragedd, ond nid felly roedd o'r dechreuad. Rwy'n dweud wrthych, pwy bynnag sy'n ysgaru ei wraig, ond am anffyddlondeb, ac yn priodi un arall, mae'n godynebu. Dwi'n dweud ddisgyblion wrtho, os dyma'r sefyllfa rhwng dyn a'i wraig, mae'n well peidio a phriodi. Atebodd yntai, nid peth i bawb yw derbyn y gair hwn, dim ond yw'r rhai addoniwyd felly. Mae rhai einichiaid sydd felly o groth ei mam, rai sydd wedi ei gwneud yn einichiaid gan eraill, a rai eto sydd wedi ei gwneud eu hunain yn einichiaid mwyn teyrnas nefoedd. Bod yw'r sawl sy'n gallu derbyn hyn, ei derbyn. Amen. Amen. Ny'n ni weddio dy gilydd, ny'n ni droi at yr arglwydd. O arglwydd ein Duw i ni'n troi at y ti yn awr ac arglwydd ni'n cydnabod bod hyn ni wedi ddarllen yn dair di falle yn anodd i ni i'w ddeall, ac arglwydd falle yn anodd i ni i'w dderbyn. Dad, i ni di cydnabod yn barod bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Byd lle dyw pethau ddim fel maen nhw fod, ddim fel oedden nhw yn y cychwyn pan greuais ti y byd. Da, ni'n gwybod fod fod pechod wedi dod i fewn ac fod wedi effeithio ar bob ran o dy greadigaeth di a arglwydd fod hyd yn oed pethau da hynny rwy ti wedi ei rhoi. Pethau fel priodas, bod nhw yn gallu torri lawr, mynd ar chwal, ac o arglwydd ni'n gweld gymaint o effeithiau hynny yn ein cymdeithas ni, ac o arglwydd ni'n trysthau ac
fideo ac i arglwydd yn galaru wrth i ni weld effaith pechod ar ein byd ni. A dad ni'n diolch i ti, fel ni wedi ganu, mae nid y byd yma yw'r diwedd arglwydd a bod na fwy. Ac beth bynnag i ni yn ei wynebu, beth bynnag i ni'n mynd trwyddo, beth bynnag arglwydd, pa bynnag camgymeriadau i ni'n gwneud, a beth bynnag sy'n cael ei wneud i ni arglwydd, i ni'n diolch bod yna faddeuant i'w gael, a ni'n diolch i ti bod yna fywyd newydd i'w gael, a ni'n diolch bod gennym ni obaith tragwyddol yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch y cawn ni, pob un sydd â ffydd ynddo fe, cawn ni sefyll ger dy fron di, arglwydd, a wedyn glanhau yn llwyr, yn golchi a wedyn gwisgo yn wyn i gyd, a arglwydd i ni'n diolch am hyn. Diolch cymaint i ti am hyn. Dad, ni'n gweddio nawr o bydd dy air di, Ian, yn ein rhybuddio ni, ac arglwydd Ian yn gwarchod ni ac yn ein helpu ni, wrth i ni geisio byw yn bywydau ni, mewn ffydd a mewn y fydd dod i ti, arglwydd. Beth bynnag yw'r sefyllfa ni ynddi, arglwydd, helpa ni nawr, helpa ni dy geisio di, a bod yn ffyddlon i ti o sgweli di fod yn dda. Dad, ni eisiau cyflwyno y rhai hynny sydd yn methu bod gyda ni y bore yma, am ei bod nhw yn sal neu am ei bod nhw mewn sefyllfa o wendid, corfforol neu arglwydd. Efallai bod nhw i ffwrdd ac yn methu dod am resymau eraill neu arglwydd yn cael ei rwystro oherwydd traffig a rhyw bethau fel yna. A da, ni'n gweld eu heisiau nhw yn arbennig bore yma wrth i ni ddod i gael cymun efo'n gilydd. Wrth i ni ddathlu a mwynhau ein undod ni gyda'n gilydd fel dy bobl. Ac arglwydd felly ni'n gweddio wrth i ni fod yma, wrth i ni gymuno gyda'n gilydd, arglwydd ni'n gweddio bydd ydi hefyd yn agos i dy bobl di sydd yn absennol o'n plith ni y bore yma. Arglwydd, helpa ni nawr o sgweli di bod yn dda, rwyd ysbryd i ni mewn nerth. Helpa ni i ddeall ac i dderbyn ac i gredu dy air di i ni, o sgweli di bod yn dda. Da'r clywyn gweddi ni yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto o'r atodiad. Rhif 56. Ni ddim yn canu yr enyn yma yn aml iawn. Ond digwydd bod nos Wener yn y clwb hun, o'n ni'n edrych gyda y bobl ifanc ar y ran o'r Beibl mae'r gan yma'n siarad amdano fe. Y gŵr wrth ffynon Jacob, cyfeiriad yw at Ioan Penor 4. Lle mae'r arglwydd Iesu Grist, mae'n eistedd wrth ffynon Jacob yn Samaria, a mae'n cwrdd â wraig o Samaria. Y gwraig oedd, a ni ddim yn gwybod yr manylion i gyd, sut ni wedi cyrraedd y sefyllfa yma, ond mae'n wraig sydd wedi cael bywyd trist. Mae wedi bod yn briod dro ar ôl tro, a mae'r person mae hi'n byw gyda'r y pryd ddim yn wr iddi, a ni ddim yn gwybod sut mae hynny wedi digwydd. A ni os allai roed o hyn, ni ddim yn gwybod bai pwy yw e. Mewn ffordd, does dim ot, achos mae'n sefyllfa trist, mae'n sefyllfa ofnadwy, ond i'r wraig yna, mae'r arglwydd Iesu yn cynnig gobaith a bywyd a maddeuant. A mae'n cynnig yr un peth i ni hefyd. Y gŵr wrth ffynon Jacob eisteddodd gynt i lawr. Dramwyodd trwy Samaria, mae'n tramwy yma nawr. Oedd syched arno yno am gael ei chachub hwy.
Mae sycher arno eto am achub llawer mwy. Mwy. Am achub llawer mwy. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. Trowch gyda fi Matthew 5 yn arbennig yr adnodau yna 31 a 32. Os ych chi'n ymweld â ni bore yma, chi wedi dewis bore diddorol i ddod ato ni, achos i ni yn dod y bore yma i feddwl am be mae'r arglwydd yn ei ddysgu, neu rhan o be mae'r arglwydd yn ei ddysgu, a'r bwnc hynod o sensitif, pwnc sydd yn gymleth am wahanol resymau, bod yn cael ei osod fan hyn mewn geiriau reit syml, reit glir, mae yna nuance, mae yna gymlethdod iddi. Ysgariad yn rhywbeth cyffredin iawn erbyn hyn,
yn ein cymdeithas ni. Mae'n rhywbeth sydd efallai wedi effeithio ar rai ohono ni yn uniongyrchol, yn bersonol. Bron yn sicr fydd e wedi effeithio arno ni yn ein teuluoedd, yn ehangach. A fel fi'n gweud, fod geiriau'r arglwydd Iesu fan hyn wrth drafod yn y cyd-destun yma, mae eiriau fe yn reit syml, maen nhw yn reit glir. Wrth gwrs, mae'n rhaid i fi bwysleisio o'r dechrau, nid dyma'r cwbl mae'r Beibl yn ei ddysgu ar briodas ac ysgariad. Hynny, mae priodas yn bwnc sydd, wel, mae reit ar y dechrau y Beibl, a mae reit ar y diwedd, ac am ysgariad yn destun sydd hefyd yn codi i ben mewn ffyrdd gwahanol, ac a felly, sa'n mynd i allu dweud popeth bore yma. Yn credu dyna fi eisiau gweud. Fi'n gobeithio, os dyw e'n mynd, y syniad sydd â fi yw ar ôl y bregaeth ar y mynydd, bod ni'n mynd i fynd ymlaen i edrych ar llythyr Paul at y Corinthiaid. Ac yn 1 Corinthiaid pennod 7, bydd rai o'ch chi'n gwybod, mae yna ddysgeidiaeth llawnach fyna am rai o'r cymlethdodau, rai o'r nuances sy'n gallu codi. Mae Crist fan hyn yn y bregaeth ar y mynydd, mae mewn un cyd-destun penodol, un pwynt mewn amser, ond wrth gwrs, mae Paul wedyn ond ysgrifennu at y Corinthiaid ac mae'n siarad gyda pobl sydd wedi dod yn Gristnogion. A mae hynny yn gallu cymlethu bethau. Os ydych chi un partner neu cwpl sydd wedi priodi pan nhw ddim yn credu ac yna mae un yn dod i ffydd, mae hynny yn gallu creu cymlethdodau. Neu os ydych chi priodas lle mae un yn gadael y llall, yn deserto y llall, wel, o beth chi'n gwneud yn y sefyllfa yna, neu wrth gwrs, ni'n gwybod, neu chi'n gallu cael perthynas lle mae gamdrin yn digwydd. A mae Paul fel petai'n cymhwyso be mae Crist yn dweud fan hyn, hynny yw, yn dweud, wel, yn yr cyd-destynau yna, sefyllfaoedd yna, fod yna le, neu cyfiawnhad i dor priodas. Ond mae'n bwnc anodd, mae'n bwnc sensitif, mae'n bwnc poenus. Mae Iesu fan hyn, mae'n siarad mewn cyd-destun, mae'n delio, fi'n credu bod dyna sy'n rhaid ni ddech, mae'n delio gyda problem penodol. A felly mae'n rhoi y ddysgeidiaeth mwy sylfaenol i ni fan hyn. A'r ddysgeidiaeth yw hyn. Mae priodas yn uniad o ŵr a graig, a mae'r uniad yna dim ond i gael ei dorri, wel, mewn un o 2 ffordd. Wrth gwrs, trwy farwolaeth, dwi ddim yn gweud hynny fan hyn, ond ni'n gwybod hynny, pan mae un o'r cwpl yn marw, wel, dyna ddiwedd y priodas fyna, mae hynny'n iawn, a fe gallwch chi ail-briodi ar y pwynt yna. Yr ail ffordd, yr ffordd mae'n manylu arno fan hyn, yw ysgaru oherwydd anffyddlondeb, oherwydd godineb. Nawr, yn mwyn deall be mae Iesu'n dweud fan hyn, mae'n rhaid ni ddechrau trwy ystyried priodas. Mae'n rhaid ni ddeall beth yw priodas. Na ni fyth deall pam fod Iesu'n siarad mor ddifrifol am ysgariad, os nag ni'n deall yn gyntaf, mor ddifrifol yw priodas. I lot o bobl, priodi yw just rhoi llofnod ar darn o bapur. Just a rwyddo rhyw ddogfen gyfreithiol. Ac wrth gwrs, os mae dyna'r cwbl yw priodas, wel, mae'r cwbl yw ysgariad yw arwyddo dogfen arall. Ond mae priodas yn gymaint mwy na hynny. Fel mae'n digwydd, wythnos diwetha, nos Sul yn arbennig, wnaethon ni feddwl ychydig am hyn yn dod. A wnaethon ni edrych ar y ffaith fod priodas yn rodd gan Dduw. Wnaethon ni edrych ar yr adran mae Iesu'n dyfynnu yn Mathew 19. Mae Iesu yn siarad o'r Phariseiaid a mae'n dweud yn dydy, ond ydych wedi darllen
Mae yn wryw arbenniw gwnaeth y creawdwr hwy o'r dechreuad. Dyna pam bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un nawd. Gan hynny, nid dau mohonynt mwyach, ond un cnawd, a felly yr hyn a gysylltodd Duw, ni ddylai neb ei wahanu. Mae'r Beibl o'r cychwyn yn cyflwyno ni gyda'r berthynas yma. Perthynas rhwng gŵr a gwraig, perthynas rhwng dyn a dynes, perthynas priodas. Mae priodas yn cael ei gyflwyno i ni fel rhodd gan Dduw. Mae'n beth da. Dwi ddim yn beth i bawb. Dim rhaid priodi. Wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu ei hun yn esiampl o un nath yn ystod ei fywydau, yn ystod ei weinidogaeth ar y ddaear, nath ei aros yn ddi-briod, nath aros yn ddyn sengl. Ond mae Duw ei hun wedi rhoi priodas i ni, ac mae Duw ei hun, wrth i ddyn ac graig ddod at ei gilydd, mae Duw ei hun yn ei uno nhw. Nid jyst llofnod ar darn o bapur. Nid hyd yn oed jyst rhywbeth corfforol, rhywbeth allanol yw e. Mae yna uno ysbrydol yn digwydd. Mae'r ddau yn dod yn un. Nid jyst er mwyn cael plant, cenhedlu, mae hynny yn wir, ond na, mae'n rhywbeth dyfnach yn mynd ymlaen. Mae'r ddau yn dod yn un cnawd. Mae priodas yn rhywbeth sanctaidd. Mae'n rhywbeth mae Duw ei hun wedi ei sefydlu a wedi ei roi. Dyna ddim yn rhywbeth yw drin yn ysgafn. Ac wrth gwrs, rhan o'r reswm pam bod hyn i gyd yn wir, yw achos mae priodas fod i wneud mwy na jyst dod â dau berson at ei gilydd i gael plant. Mae priodas bod i bwyntio ni at rhywbeth mwy. Mae Duw wedi creu y berthynas arbennig yma rhwng gŵr a graig mwyn bod yn ddarlun, yn symbol, yn pictiwr o'r berthynas rhwngddo fe a'i bobl. Rhwng Crist a'i eglwys. Rhaid sy'n gynharach yn ni, mae priodas yn ymddangos trwy'r Beibl i gyd. Reit ar y dechrau, mae gennych chi'r priodas yna rhwng Adda ac Efa, yr gŵr a wraig gyntaf, ond mae'r Beibl yn gorffen efo priodas hefyd. Priodas yr arglwydd Iesu Grist gyda'i bobl. Nath Iesu ddim cymryd graig unigol iddo fe ei hun yn ystod ei amser ar y ddaear, pam achos oedd yn aros i gymryd ei bobl i gyd ato fe. Yr arglwydd Iesu wedi caru yr eglwys fel mae gŵr yn caru ei wraig. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi rhoi ei hun dros yr eglwys. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod a mae wedi'n caru ni, a mae wedi rhoi ei fywyd yn aberth drosto ni, mwyn ein golchi ni, a'n glenhau ni, ac mwyn ein prynu ni, a'n ennill ni iddo fe ei hun. Priodas yn beth masif. Mae'n beth enfawr. Mae'n fwy na just gŵr a graig. Mae pob priodas i fod, i bwyntio i ffwrdd o'r ddau unigolyn yna sydd wedi dod yn un teulu newydd. Mae fod i bwyntio pobl wrth edrych ar briodas ddynol, neu fod i gael ein pwyntio at bwriad Duw i chi a fi. Sef bod ni yn bobl arbennig iddo fe, yn rhan o briodferch yr arglwydd Iesu Grist.
dyna pam, sdim byd arall yn gallu cael ei alw yn briodas. Mae lot o ddadlau wedi bod am hyn yn dod dros y blynyddoedd diwetha. So ydych chi'n diffinio priodas, be gallwn ni alw yn briodas, ond dyma pam, yr unig peth sydd yn gallu cael ei alw yn briodas yw gŵr a graig yn dod at ei gilydd fel hyn, achos ni eisiau dangos y reality mae'n pwyntio ato fe. A felly, os oes unrhyw beth mewn perthynas gŵr a graig sydd yn tynnu ffwrdd o'r darlun yma, sydd yn bluro. Chymwch weithio chi'n cael rhyw lun, a mae wedi gwneud llun neis, a wedyn mae wedi mynd yn lib. A mae'r ink neu'r crayons neu'r pens i gyd, mae wedi drysu, mae wedi cymysgu, mae wedi cymylu. Dwi ddim yn glir ddim mwy. Wel, os yw perthynas gŵr a graig ddim yn gywir mewn rhyw ffordd, mae yna broblem. Achos dwi ddim yn pwyntio yn glir at perthynas Crist a'i eglwys mwy. Nawr fan hyn mae Iesu yn delio gyda problem arbennig. Felly beth yw y broblem? Beth yw'r sefyllfa? Yn dwedwyd hefyd pwy bynnag sy'n ysgaru ei wraig, rodded iddi lythyr ysgar. Ond rwy fi'n dweud wrthych fod pob un sy'n ysgaru ei wraig ar wahân i achos o anffyddlondeb yn peri iddi odynebu. Mae'r sawl sy'n priodi graig a ysgarwyd yn godynebu. A beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Wel, cyfeiriad sydd gyda ni fan hyn ar Deuteronomium pennod 24, os ych chi eisiau troi. Deuteronomium 24, ni'n darllen hyn, adnod 1. Os bydd dyn wedi cymryd graig a'i phriodi, a hithau wedyn, heb fod yn ei fodloni, am iddo gael rhywbeth anweddus ynddi, yna mae i ysgrifennu llythyr ysgar iddi, a'i roi'n ei llaw a'i hanfon o'i dŷ. Mae yna ganiatad fyna lle os oes priodas di digwydd ac yna mae yna rhywbeth anweddus, rhyw anffyddlondeb. Naill ai cyn priodi neu ar ôl priodi, mae yna ffordd i gyflwyno llythyr ysgar. A'r broblem oedd wedi codi, y cam ddealltwriaeth, y cam ddehongliad oedd wedi codi, oedd fod llawer o bobl yn amser Iesu yn ymddwyn fel bod nhw'n gallu ysgaru rhywun am unrhyw reswm danhael. Hynny yw, nhw wedi cymryd yr caniatad penodol yma, yr provision penodol yma, ac yn wedi ei chamtrin hi. Mae bach fel, chi'n clywed weithio, wel, bob blwyddyn, mae yna rhyw stori yn y newyddion, does, am pobl yn galw 999 am y resymau wrong. Beth yw 999? Wel, y rif chi fod i ffono mewn argyfwng. Emergency. Ond bob blwyddyn, chi'n cael rhyw stori yn dydych chi am y resymau sili mae pobl wedi bod yn ffonio. Mae darllen rai, mae rhain yn ôl pob tebyg yn rai gwir. Nath rhywun ffono 999 yn poeni achos bod nhw wedi bita tomato mouldy. Nawr, fi bron gallu deall hynna, achos fi'n casau tomatoes, ond rhywun arall yn ffono achos bod nhw wedi cael paper cut. Rhywun arall yn ffono achos bod nhw wedi colli'r instructions ar gyfer ei ready meal nhw ac nhw eisiau cyngor ar sy'n ei goginio fe. Rhywun arall yn ffono mwyn holi sy'n oedd y tywydd fod y diwrnod nesaf. Rhywun arall yn ffono achos bod nhw wedi bod yn aros 45 munud i'r pizza o'n nhw wedi ordro i ddod i'r tŷ. A rhywun arall yn ffono achos bod nhw wedi colli eu trowsus a ddim yn gallu ffindo nhw yn y tŷ. Nawr, chi'n clywed hynny a mae'n hollol ridiculous. Hynny yw,
A na pam, wrth gwrs, mae'r stori yma'n codi yn y newyddion o flwyddyn i flwyddyn. Mae'n dweud wrth pobl, stopiwch e. Peidiwch wneud hyn. Mae 999 yno i'ch helpu chi pan mae'ch bywyd chi mewn perygl. A pan mae yna dan, neu pan mae yna rhyw fygythiad, rhyw dor cyfredd, neu pan i chi wedi eich anafu a chi ddim yn gallu eich helpu'ch hunan. Dwi e ddim ar gyfer y pethau bach gwirion yma. Ond y pwynt yw, y broblem y Iesu yn ceisio delio gyda fan hyn yw mae dyna sut oedd pobl wedi mynd yn trin priodas ac ysgariad. Dyna sy'n oedd pobl wedi bod yn trin yr llythyr ysgar yma. Yn ôl pob tebyg, oedd rai yn dadle bod hawl gyda chi i ysgaru y person arall os o'n nhw wedi llosgu eich bwyd chi wrth goginio. Llosgu'r Mae spaghetti di stico i'r pan. Mae'n wirion. Mae'n ridiculous. A felly mae Iesu'n dweud, na. Chi di colli'r plot fan hyn. Chi di colli'ch golwg chi fan hyn ar beth yw priodas. Mae priodas yn uniad o ddau berson a yr unig ffordd mae'r briodas yna fod i gael ei thorri yw os oes un o'ch chi'n marw, neu trwy osgariad am ffyddlondeb, neu godineb. Yr eto, jyst eisiau stopio, jyst pwysleisio, mae yna nuance. Fel ni'n gweud, mae Paul fel petai'n cymhwyso'r adnodau yma ac yn dweud, wel, os oes da chi sefyllfa lle mae yna un partner yn camdrin y llall, yn perydu bywyd y llall, wel, ei hun yn gadael y llall, mae yna eithriadau fel yna. Ond be mae Iesu'n siarad am yn hyn yw pobl o just ar y lefel mwy o sylfaenol wedi colli golwg nhw ar beth yw priodas. Na, mae'n dweud, os oes godineb, os yw'ch gŵr neu'ch gwraig chi wrth gwrs yn godinebu, mae yna hawl i ysgaru. Os dim rhaid i chi, ond dim yn orfodol, os chi'n gallu ffindo fe'n eich calon chi i faddau ac i gymodi, mae yna le i hynny. Os chi'n meddwl eto am yr Hen Testament a y darlun yma o Duw a'r eglwys a chi'n gweld fyna bod Duw yn mynd ar ôl ei bobl. Bod nhw'n anffyddlon, mae e'n mynd ar eu hôl nhw. A felly, dim rhaid ysgaru. Mae yna ganiatad. Os yw eich gŵr neu'ch gwraig chi yn godinebu, gewch chi ysgaru, fe gewch chi ailbriodi. Dydyn nhw ddim i'w wneud, ond fe gewch chi wneud hynny heb bod chi yn cyflawni godineb. Os ych chi wedi gwahanu am unrhyw reswm arall, os ych chi jyst i roi lan, os ych chi jyst i cael llon bol, os ych chi jyst ddim yn hoffi nhw dim mwy, os ych chi wedi cael eich llygydynnu gan rhywun arall ac yn chwilio am esgus i orffen y berthynas a mynd off gyda nhw, na. Mae briodas yn beth mawr, mae'n beth difrifol. Dwi ddim yn beth ni'n gweud hyn yn dini yn y seremoni briodas, dwi ddim yn rhywbeth i fynd i fewn iddo fe'n ysgafn, yn ddifeddwl. Mae'n rhywbeth dylsyn ni bod yn mynd i fewn iddo fe gyda'r bwriad ac i'r ymdrech yna i barhau hyd o'n i wehennydd ni gan angau. A beth ddylse hynny olygu i ni? Sut i ni'n ymateb i'r geiriau yma'r bore yna? So wrth gwrs, be mae'r arglwydd Iesu Grist yn trio wneud fan hyn yw dangos sut i ni fod fel pobl
y deyrnas. Beth i ni fod, neu siwr i ni fod i ymddwyn fel ei bobl e. Yn credu mae'r ddau gymhwysiad amlwg yn codi fan hyn. Gyntaf i gyd, i ni fod yn bobl sydd ar meddwl uchaf posib o briodas. Os ni gofio hyd, beth yw priodas? Beth yw pwynt priodas? A beth mae priodas yn pwyntio? Mae'n pwyntio at gariad yr arglwydd Iesu Grist, at ei eglwys. A mae eisiau ni fod yn ymdrechu i modelu hynny. I ni'n amherffaith. I ni yn methu. I ni'n gwneud camgymeriadau. I ni'n gwneud pethau twp. Ni'n dweud pethau difeddol. A mae eisiau ni dweud sori, a mae eisiau ni chwilio i gymodi. Ond mae eisiau ni ymdrechu yn does. Os ych chi yn briod, mae eisiau chi fod yn gweithio ar y briodas yna. Mae eisiau chi fod yn ymroi i'r briodas yna, ddim yn chwilio am ffordd allan. Mae eisiau chi fod yn ymdrechu achos mae'n mor bwysig. Mae tor priodas yn beth mor ofnadwy, yn beth mor boenus, yn gallu bod yn beth mor ddinistriol, a mae eisiau ni wneud pob peth yn ein gallu ni i osgoi hynny. Mae eisiau ni fod yn gweddio, am ein priodas ni'n hun, neu gweddio am briodasau aelodau eraill yr eglwys, ceisio cynorthwyo ac annog a gofalu am ein gilydd yn hynny o beth. Ond dyna ail gymhwysiad. A falle mae dyma sydd wedi'n haroi'n arbennig yr wythnos yma yw hyn. Mae eisiau ni feddwl o ddifri cyn priodi. Yn dweud, dyw priodas ddim i bawb. Mae gwahanol resymau am hynny, ond dyw priodas ddim i bawb. A dyna rhan o beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud yn Mathew 19. Mae'r disgyblion yn dweud yn dyn nhw mewn ymateb i'w ddysgeidiaeth, os dyma'r sefyllfa rhwng dyn a'i wraig, hynny, os nag wyt jyst yn gallu ysgrifennu llythyr, get out of jail free card, mae'n well peidio a phriodi, a mae Iesu fwy na ddau'n dweud ydy. Os mae dyna agwedd chi'n mynd i fewn, yna mae'n well bod chi ddim yn priodi. Mae'n dweud, mae rai pobl yn einichied, yn yw'n aros yn ddi-briod, o groth ei mam. Mae rai yn cael ei gwneud felly gan eraill, a rai eto'n gwneud ei hunan yn einichiad mwyn teyrnas neu. Mae sy'n gweud, mae'n resymau gwahanol pam fod pobl falle ddim yn mynd i fewn i briodas. Ond chwa be, mae'n well peidio mynd i mewn i briodas o gwbl na mynd i fewn i'r briodas wrong. Mae'r fath beth a priodas gwael. Mae'n anodd. Mae'n y bwysau. A gweud y gwir, mae'n y bwysau anghywir wedi bod o fewn eglwysi ar hyn. Y pwyslais yma os nag ych chi'n priodi, os nag ych chi'n ffindo cariad, os nag ych chi'n ffindo gŵr neu graig, mae rhywbeth yn bod ych chi'n colli allan na. Mae priodas i rai, dio ddim i bawb. Llawer gwell aros yn sengl na bod chi yn priodi yn anodd. Priodi mewn bris. I ni ddim angen priodi, i ni ddim angen unrhyw beth ond yr arglwydd Iesu Grist ei hun. A felly, un o'r camgymeriadau mwyaf, un o'r pethau mwyaf poenus gallwn ni wneud yw ffeindio'n hunan mewn priodas gyda'r person anghywir, achos once you're in it, ni fod in it tan y diwedd, ddim ffordd mas. Mae'n ddysgeidiaeth anodd.
Arglwydd Iesu Grist yn gweithio ddim yn ei bel. Os ni fyddio gofyn yr arglwydd am help, am nerth i ni, beth bynnag yw'r sefyllfa mae'r arglwydd wedi'n rhoi ni ynddo. Clod yw enw. Amen. Ganwn ni eto o'r atodiad. Ni gan i rif 3. Bendigedig fyddor Iesu. Yr hwn sydd yn ein caru. Ein galw o'r byd am prynu ac yn ei waed ein golchi neiddo iddo'i hi. A'r bennill ola'n dweud hyn, bendigedig fyddor Iesu, fe welir ei ddyweddu heb un brychein arni, yn lan fel y goleini ar ddelw mab y dyn. Beth bynnag yw ein sefyllfa, lle bod ni wedi ffeindio'n hunan mewn sefyllfaoedd anodd, mesu, poenus. Un dydd bydd priodferch yr arglwydd Iesu yn ymddangos ger ei frona, heb un brychau, yn lan fel y goleini. Diolch i fe. Nw'n ni sefyll i ganu. Dyna Ni'n dod at bwrdd y Cymyn y nawr, y bwrdd yma, mae'r arglwydd Iesu wedi sefydlu, wedi drefnu ar ein cyfer ni. Y bara a'r gwyn yma sydd yn cyhoeddi cariad
Duw a'r bobl fel ni. Mae pobl sydd yn anffyddlon. Pobl sydd wedi gwrthryfelan erbyn Duw. A mae wedi dod ar ein hole ni. Dro ar ôl tro ar ôl tro. Dyma maint cariad yr arglwydd Iesu Grist at ei eglwys. Bod e'n barod i ddioddau, yn barod i farw, yn barod i'w gorffau, i gael ei dorri a'i waed, i cael ei dywallt ein mwyn ni. Mae'r apostol Paul yn defnyddio darlun sy'n falle yn berthnasol bore yma yn ei lythyr at yr Rufeiniaid. Rufeiniaid penod 7. Mae Paul yn disgrifio'n sefyllfa ni fel pobl fel petai ni'n briod i'r gyfraith. Hynny yw, oedd yna adeg lle o'n ni yn gorfod trio achub ein hunan trwy cadw'r gyfraith. Ac wrth gwrs, y broblem yw ni methu. Mae'r ffordd yna'r berthynas yna rhwng ni a'r gyfraith yn arwain at farwolaeth. Ni ddim yn gallu cadw e. Ond wrth gwrs, os ni'n briod efo'r gyfraith, os ni wedi cael ein clymu gyda'r gyfraith, a dyw'r gyfraith ddim eisiau gadael fynd ohono ni, beth yw'r ateb? A be mae Paul yn dweud, darlun yw hi, ond mae Paul yn dweud, yng Nghrist, i ni nawr wedi marw. Am bod Crist wedi marw ar y groes, ac i ni yn un gyda fe, ni wedi marw ynddo fe, a felly mae'r hen berthynas yma, yr hen briodas yna rhwng ni a'r gyfraith, mae wedi dod i ben. Mae drosodd, mae wedi cael ei dorri. Ni ddim gorfod trial gweithio i achub yn hunan mwyach. Ni ddim gorfod trial cadw yn ifydd mwyn ennill bywyd mwyach. Mae'r berthynas yna drosodd. Ni wedi marw i hynny. Ac ni'n fyw nawr i ddiw yn Christ. I ni wedi'n rhyddhau o'r hen berthynas yna ac yn gallu dod i berthynas newydd. I ni'n gallu priodi. Gallu bod yn rhan o briodferch yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Diolch bod wedi'n achub ni o'n pechod. Di'n achub ni o'n mes ni. O'n camgymeriadau ni gyd. Mae di'n golchi ni a di roi dechrau bywyd newydd. Diolch iddo. Mae'n wahoddiad bore yma i unrhyw un sydd yn Gristion, unrhyw un sydd wedi marw i bechod a wedi rhoi eu ffydd nhw yng Nghrist. Cymerwch y bar yma, cymerwch y gwyn yma, derbyniwch nhw mewn ffydd. Mwynhewch, dathlwch, llawenhewch yn y bywyd newydd sydd gennych chi yng Nghrist. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, does dim eisiau poeni am bethau fel yna, allwch chi gymryd os yw'ch ffydd chi yng Nghrist. Os nag i chi yn Gristion bore yma, i ni'n gofyn i chi fel eglwys i beidio cymryd ac yn hytrach defnyddiwch yr amser nesaf yma nawr i feddwl, i fyfyrio ar beth ni wedi glywed, i geisio Duw mewn gweddi. Wel, na i weddio yn gyntaf, yna byddwn ni'n dosbarthu y bara, os newch chi gadw'r bara fel bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd, ac yna ar ôl hynny bydd Dewi'n gweddio yn rhoi diolch am y gwyn, nawn ni ddosbarthu'r gwyn, ac unwaith eto newch chi gadw fel bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd. Na i weddio. Arglwydd ein Duw, mawr yw ein diolch i ti. Yn diolch dy fod ti wedi parhau i'n ceisio ni. Arglwydd, bod ni wedi dy adael di, wedi pechu yn dy erbyn. Arglwydd, bod ni wedi mynd ar ôl diwiau eraill, a wedi addoli pob math o bethau eraill, a wedi bod yn anffyddlon yn dy erbyn di. Arglwydd, diolch bod ti yn ddiw cariad, yn ddiw
sydd yn drigarog, yn ddew sydd yn barod i faddau ac yn trefnu ffordd i faddau trwy farwolaeth yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch i ti nawr am y bara yma. Yn diolch wrth i ni feddwl am Iesu, yr dyn yna'r person go iawn yna o gig a gwaed nath fyw. Go iawn. Ac oedd yn ffyddlon ac yn berffaith. Go iawn drosto ni. Ni'n diolch bod e wedi marw. Wedi caniatáu i gael ei arestio, a'i boenydio, a'i chwipio, a'i fwrw, ei hoelio i'r groes. Diolch bod e'n barod i ddiodde a cymryd cosb ein pechod ni arno fe ei hun, fel bod ni yn cael mynd yn rhydd. Dad, mawr yw ein diolch, ac ein gweddi ni nawr yw wrth i ni gymryd o'r bara yma gyda'n gilydd. A byddwn ni yn ymwybodol bod ni gyda Christ wedi marw, ac bod yr hen fywyd yna wedi colli ei afael a'i rym drosto ni. A bod ni gyda Christ wedi codi i fywyd newydd sbon. O, Dad, diolch i ti am y pethau hyn. Bydd gyda ni nawr. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Darllen yn 1 Corinthiaid 11, yr Apostol Paul yn dweud, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi dod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Nawn ni fwyta gyda'n gilydd.
chwilio. Diolch i ti Arglwydd am darluniau a'r symbolau yma yn helpu ni ddeall yn well beth wyt ti wedi gwneud droson ni. Beth mae'r Arglwydd Iesu Grist wedi gyflawni. I'n prynu ni yn rhydd o gaethiwed. Bod ni yn gallu dod fel y briodfach at briodfad. Bod ni yn cael yn codi i fywyd newydd. I'n meddwl am y geiriau yn ei canu cyn ni bod syched arno yno i achub llawer mwy. Diolch i ti. Bod ni'n darllen yr Efengylau, mae dyna be ni'n gweld. Bod ti yn mynd ar ôl bobl ac yn gwahodd nhw ac yn dweud ewch ata fi. Diolch i ti am yr awydd yna sydd yno ti i achub. Diolch am ddod ar ein hôl ni a'n galw ni. Diolch i ti nawr am y symbol yma, bara a'r gwyn, a byddai'n helpu ni i ddeall beth marwolaeth yr Arglwydd Iesu Grist yn ei olygu wrth i ni stopio a meddwl am i fywyd i ostyngeidrwydd i adfwynder i fuddor ei ti, a gariad at bobl yn dysgu ac yn iachau ac yn gwella, ond yn fwy na dim byd yn mynd i'r groes i roi fywyd yn ein lle ni. Helpa ni nawr i feddwl am hyn ath ei ddioddau, yr unigrwydd a'r gwrthod, a'r gwarth, a'r cywiledd, a cymaint gwaith unrhyw beth allwn ni ddychmygu, ac yn gwybod y gallai fe wedi stopio y cyfan, ac ar y groes y gallai fe wedi stopio'r cyfan, a dod o hwnna, ond bod e wedi bod yn ifydd i'r diwedd, i'r munudau ola, ac wedi rhoi ei hunan yn aberth, bod ni'n gallu cael yn cymodi, bod ni'n gallu cael maddeuant a bywyd tragweddol, a'r heddwch a tegnefedd, y fraint o wybod bod ni yn blant i ti, bod ti yn ein caru ni ac yn ein derbyn ni, yn rhoi gorffwys i ni sydd yn orffwys dragweddol. Ac mae'n holl fendithio ni mwynhau yn bywyd yma, ond bod y bethau yma'n dy bresenoldeb di, bod e'n rhywbeth tragweddol, bod yna nef o'n blaen ni, bod cyfan yn cael ei roi i ni, heb ofyn dim i ni, heb bod ni'n gallu ychwanegu unrhyw beth bach at hyn. Yna'n gyd yn gallu neud, fel ni'n derbyn y bara, a derbyn y cwpan, a'i gymryd i ni yn cymryd y rhodd wyt ti yn ei roi, o helpa ni Arglwydd, bob un ohono ni, i ymddiried mewn ffydd. A bod ni gyd yn gwybod y bore yma, bod marwolaeth yr Arglwydd Iesu Grist yn ddigon i guddio'r holl ffeir, i gael ei wisgo gyda'i gyfiawnder o llenwa ein colonnau ni nawr, a llawenydd a diolchgarwch am yr hyn wyt ti'n gwneud droson ni. Amen.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro rydwch chi cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. Ond ni yfed yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am dy gariad i. Ni'n diolch fod dy gariad i yn ddigon. Bod dim angen unrhyw beth ychwanegol arno ni o gwbl. Dad, i ni, ni'n gwybod fod arglwydd fod yna teimladau a nwydau gennym ni. Ac i ni'n gwybod fod yna bob math o bwysau a ddisgwyliadau gan bobl eraill. Dad, ni yn gwybod mae arglwydd hi un o'r pethau mwyaf anffodus gall ddigwydd yw bod yna ddau berson dod yn un gyda'i gilydd a hynny am y resymau anghywir neu hynny ddim yn berthynas da. Arglwydd, ni'n gweddio felly neu di roi nerth i bob un ohono ni, beth bynnag i ni'n gwynebu. Gweddio dros yr ein ohono ni sydd yn briod, neu di warchod, neu di castelli o amgylch ein perthnasau ni. Arglwydd yn y cwbl, helpa ni, nertha ni i dy ogoneddi di. Gad i'n bywydau ni. I'n bywydau ni fel pobl sengl neu fel pobl priod. Gad i'n bywydau ni dystio a pwyntio pobl at ti dy hun. Dad, lle wy'n gweddi ni, a derbyn yn mawl ni am diolch yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto wrth i ni orffen. Ni'n mynd i ganu rhif 372 yn y llyfr yma ne. I welaf yn ei fywyd y ffordd i'r nefoedd fri, ac yn ei angau'r taliad a roddwyd trosodd fi. Neu esgyniad gwelaf drigfannau pur yn ef ar wlydd dragwyddol berffaith, gaf yno gydag ef. Yn yr ei sefyll i ganu, ydyn gilydd.
dod yn un ystyr arglwydd hef a chlydd wedyn dim. Ti mor dda, mor wych. Ac o arglwydd ni'n cyflwyno'n hunan felly i ti yn nawr. Gofyn arna ti fod gyda ni weddill y dydd. Ie, wrth i ni gael cymdeithas efo'n gilydd yn nawr a ie, yn yr oedfa heno ac yn yr wythnos i ddod bydd gyda ni. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist.